Esto es un sonido de fe. Esto es un sonido de fe. Salmos 38. A ti, oh Jehová, clamaré, y al Señor suplicaré. Este versículo muestra la reacción de David en medio de la confusión. En lugar de confiar en su fuerza, corre al Señor en oración. Aquí se revela un principio espiritual esencial. Cuando todo se sacude, la gracia nos invita a clamar, no a retroceder. En Cristo tenemos acceso directo al trono de gracia, lo dice Hebreos 4:16, donde cada súplica encuentra respuesta en su amor inmutable. El versículo dice: a ti, oh Jehová, clamaré. Clamar expresa un grito profundo, nacido de necesidad genuina. No es una oración mecánica, sino una expresión de dependencia total de Dios. El versículo continúa diciendo: y al Señor suplicaré. Suplicar es presentar la petición con humildad y fe, reconociendo que solo Él puede intervenir. El paralelismo enfatiza la urgencia y la insistencia en buscar a Dios como única fuente de ayuda. Ahora, la oración no es un último recurso, es la primera respuesta de quien vive bajo la gracia. En Cristo ya no clamamos como huérfanos desesperados, sino como hijos amados que saben que su Padre escucha. El clamor mueve nuestra atención de la turbación hacia la fidelidad de Dios. Suplicar no es dudar, sino insistir con confianza en que el Señor responderá conforme a su bondad. Algunos versículos bíblicos relacionados con esto. Salmo 34:17. Claman los justos, y Jehová oye, y los libra de todas sus angustias. Hebreos 4:16. Acerquémonos, pues, confiadamente al trono de la gracia, para alcanzar misericordia y hallar gracia para el oportuno socorro. Filipenses 4:6. Por nada estéis afanosos, sino sean conocidas vuestras peticiones delante de Dios, en toda oración y ruego con acción de gracias. Algunos ejemplos bíblicos. El clamor de Ezequías en segundo libro de Reyes 20. En su enfermedad clamó y suplicó, Dios oyó y le extendió vida. El clamor de los discípulos en la tormenta, Mateo 8. Señor, sálvanos que perecemos. Y Jesús respondió, calmando la tempestad. El clamor de Ana, primer libro de Samuel 1. Su súplica sincera trajo respuesta y transformación de su lamento en gozo. Ahora quiero ayudarle. Algunos consejos prácticos para aplicar Salmos 38. Primero, haga del clamor una expresión de fe, no de miedo. Segundo, recuerde que tiene acceso directo al trono de gracia en Cristo. Tercero, declare, Señor, mi esperanza está en ti. Mis súplicas son oídas por tu amor eterno. Cuarto, sustente su clamor con la palabra, proclamando las promesas de Dios. Quinto, persevere en oración hasta ver la manifestación de su respuesta. Algunas preguntas para reflexionar. ¿Clamo primero a Dios o confío en mis propios recursos? ¿Creo que mi Padre Celestial oye y responde mis súplicas? Pido con fe, consciente de que su gracia está siempre disponible para mí. Hagamos esta oración. Señor amado, gracias, porque oyes cada clamor de tu pueblo. Hoy llevo mis súplicas a tu presencia, confiando en tu fidelidad y amor eterno. Enséñame a orar con fe, sabiendo que en Cristo tengo acceso completo a tu trono de gracia. En el nombre de Jesús. Amén, amén y amén.
Muchas bendiciones para todos.